ndidziwe ngati mbuyo munapangapo organize maulendo anthu akuluakulu a mdziko muno popanda kulemberana makalata koma kungogwisa ntchito mafoni ngati mmene zinachitikira ulendo umenewo. Zikomo kwambiri che. Kawiri ifeyo as airport sitimagwira ntchito osa uzidwa ndi aku ministry kwathu. Pa nthawi ife tinachitenga choyenerera kuti tichigwiritse ntchito because Mr. Lapkin anali kuchokera ku South Korea limodzi ndi a vice president, and it was same day imene anafika imene amandimbira usiku kuti akhala kunyamuka ulendo pitanso ku Mzuzu wakhala nawo kumaliro alafu Kasambala ku Nkhata Bay. Kumbali ya kukonza ulendo mtundu umenewo kuti kungoyimbiridwa mafoni sikawiri koma izizi zinachitika on this day koma nthawi zambiri pamakhala formal communication imene mabwera from foreign affairs. Even patati pali mulendo amene akubwera wankulu amakhala kuti amatilembera and pamakhala kuti pali form imene makhala approved by the Ministry of Foreign Affairs Protocol Department. So kwambiri. No, let me do Cheu Zonzimvai first, and then there's a Casina, and then Mwanza Central, and then we'll wind up there with Lilongwe. Zikomo kwambiri chair pondipatsa mwayi kuti tiafuse funso Bambo Gillespie Chinzimu. Bambo Gillespie Chinzimu takulandirani. Funso langa loyamba mukufotokoza kwanu munanena kuti Mai Gloria amene ankatsogolera convoy imene imayenera kukatenga vice president adabwera mu office mwanu kukuwuzani kuti ndege imene anakwera mtsogoleri wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino sidatere choncho yowa patadutsa kanthawi pang'ono mudawaona akutembenuka ndipo sanakuwuzeninso kuti akutembenuka chifukwa chiyani. Mudaliko ndi mwayi mwina owafunsa kunena kuti uthenga umenewo amene wayimbira foni imeneyo kuti ndege sidatere ndi ndani. Funso lachiwiri idali nthawi yanji imene adabwera mu office mwanu kukuwuzani kuti ndege imene anakwera mtsogoleri wakale wa dziko lino sidatere. Zikomo kwambiri. Mr. Chair, kumbali imene a Gloria Kantugule atafika mu office kumbali ya nthawi kati ndingakumbuke bwinobwino mwina inali chama past 11 to 12 imene mafika convoy, and chifukwa chimene anabwererera tinganena kuti kutenga mwayi wafunsa anadzanena kuti ndege yalephera kutera ku Mzuzu chifukwa cha bad weather, ndipo sinapitirize kulankhulana chifukwa chakuti kunalinso busy amene timakhala naye nthawi imeneyo, komabe tinayesetsa kudikilira pamodzi ndi convoy yawo kumene timadikilira ku airside. Mwina mwachidule titero. Chair, funso lomaliza. Munadikilira nawo limodzi mwafotokoza choncho. Nthawi imene amanyamuka, mutadikilira nthawi imene amanyamuka, adakwanitsa kubweranso kukuwuzani kuti basi pano pati kunyamuka tikubwerera. Mr. Chair, convoy ya president or vice president yafika pa airport. Pamakhala staff ya household imene madikira mulonji mwa vice president, imene madikira mulonji mwa president. Koma nthawi amene anabwera kuza dikilira vice president onse anali ali mu magari motawo convoy yawo icha kudikilira. And atati
situ zokuti anapanga communication yotani titangowaona galimoto zikuchoka pa airport pacha, ndipo apolisi amene anali pa gate anatsekulira kutuluka. Ifeyo sinazindikire kuti chachitika ndi chani, komabe patapita kanthawi zinthu zinamba kukambidwa mpaka na pamene pamazafika za information imene army commander anazalankhula pa social page pa formal communication was made by the commander in chief, the commander of Malawi Defense Force and the Minister of Information, and later on that was around 2-1 of the president of the nation speak to the Malawi nation. Deza Kasena. Zikomo kwambiri chair, bambo Chinzimu ndi joini azanga ose pokulandirani kano masuka nyumba ino ndi yanu. Timatero kuti ndimaona bulletin number 6 imene mwatilembera kuti atanyamuka ndege ya vice president kuti yanyamuka pita ku Mzuzu, mudabwerera kumaka kozekera kugwira ntchito chifukwa chakuti masanaje tsiku lomwelo mangotero kuti a president a dziko linonse amanyamukanso kudzera pa bwalo lomwere. Kudamveka kuti nthawi imene mudamva kuti ndege ya president yasintha nthawi chifukwa ena inu musanabwere pamene pena amatero kuti asinthidwa nthawi ya ndege ya president kuti anyamuka 1 koloko 2 koloko kudzasintha. Communication imene mwanena kuti muli ndi group yanu ya forum imene yakuntchito forum yanu imene mauzana foreign affairs of NVVIP travel. Mukhoza kukumbukira kuti munadziwa nthawi zanji kapena liti kuti ulendo wa president upita ku America ausintha nthawi yanji, change of time, change of flight, titero kapena mchizungu chache. Pomaliza ku VIP kuja ndikudziwa matenga mukasi anthu ku ndege kuja pena madikirira pena simadikirira. On this day mwanena kuti pa April ndi panja panali Dr. Sikwese amene anaonerera vice president athu akukwera ndege kumapita. Crew imene imendetsa ndege iyi itafika pa Kia pa airport pano sinatsike kuti alandire vice president, ngati inatsika did you had a chance to interact kucheza nawo kapena kwapatsa moni kapena kwaona akuyankhulana ndi vice president or Dr. Sikwese? Chair ndimaliza pamene. Koza kuyankha. Sibongambira chair, ntuzeso Honorable Malango from Deza Casino. Fuso yamba unafusa kuti tinadziwa nthawi yanji kuti ulendo wa president wasinthidwa nthawi. Pa nthawi iyi chikonzekero chonse chakukonzekera ulendo wa president kutuluka chinakonzedwa, ndipo yowa amakwera ndege ya commercial anapatsidwa ma boarding pass nakapanga china processing of the passports zinachitika mpaka na kufika na poti timayala makapeti for the guard of honor. Komano anala chief of protocol amene anadzati pangisa hodi kuti makapeti tisapitirize kuyala chifukwa ulendo wa president kuoneka kuti sutani sukhalapo pokhapokhapo atamva zotsatira za ndege imene a vice president anakwera kupita ku Mzuzu. Munafusa za kodi one of the crew members pamene Sikwese anali pa foot of aircraft kodi anatsika kuti
apanga interact or ifeyo tinapanga no interact oyendetsa ndege sanatsike koma one of the staff ngati I saw one of the ladies amene anali pansi koma ifeyo sinakhale ndi mwayi olankhula nawo koma abwana athu alapken late lapken analankhulitsana ndipo yowa tinaona kuti amene analomaliza kukwera ndegeyi chifukwa atakwera yowa anatseka chitsekochi so mkwambiri. Sakasena, Chair, mmodzi mwa amayi amene anatsika of service amayi amene wanali nawo mndegemo aku office of vice president kapena amayi amene anabwera ndege. The identity of this woman anali oti wapayepo ndipo anali mumwe anatsika kuyenda zapena anatsika mndegemo ndi kulowa nawo limodzi pena amatseka chitseko ndi alapken. Mr. Chair, awa anali mmodzi wa mndegemo and anali mu uniform ya army ya ku air wing. Ndikuti kozero ndi muna mayi Flora Selemani fandi munthu mayi amene anali mu ndege wa chisilikali kapena simungathe kudziwa. Omwayo wadziwa dzina nthawi imeneyi panalibe until zitachitika zimene zinachitika zija kuti timamva kuti ndi Selemani koma pa nthawi imeneyi omwayo kuti tifikana nawo pafupi tidziwa kuti ndi ndani. Pamakhala ndege zambirimbiri anthu oyendetsa ndege ambirimbiri koma sikukhalapo mwayione kuti mpana tikachitufika ifeyo ni ntchito yathu chifukwa ntchito yathu kwaukulu kumangokhala kupanga facilitate mapassengers amene akwera ndege pa nthawi imeneyo komanso khala kuti mpano kafika poti kafike pokalankhula ndi munthu oyendetsa ndege ayi. Chairman, just a point of clarification, maybe if you can allow me. Bwana Chizimu, munanena kuti mapilot kapena pachicho oyendetsa ndege sanatsike kuti muna apase moni abwana pokwera anakhala mkati momwemo. Ndede zakasina ikufunsa kuti mzimayi uyu amene anakwera kumalizira anali ndani chifukwa nokha mwanena kuti oyendetsa ndege ngati tikumbukira bwino anali late Sambalopa ndi amayi amene tikuwatchulawo late Flora Selemani. Munati sanatsike ndi tikufuna tidziwe kuti mzimayi uyu anali ndani ndi pamene timafuna kuti munatisazikolese paja tinati mapilot sanatsike ameneyo ndi ndani. I submit, Chair. Mr. Chair, ngati munandimva bwino amene mafotokozera ndalankhula zakuti kumakhala kovuta kwa ifeyo kukafunsa kwa munthu amene akuyendetsa ndege. Pamene anatsika mayi Selemani ndege mumakhala oyendetsa ndege ngati makapteni ka pilot mumakhala anthu oseva ndege oseva mu ndegewa sitachula kuti ndoyendetsa ndege amakhala mwina oseva munthu chene. Kwa ifeyo timangoti kwa iyeyo ineyo ndimatenga ngati munthu oti samayendetsa ndege koma anali munthu oti anali ngati oseva mu ndegemu andi ndi amene anatseka chitseko cha ndegechi pamene a vice president anatani anakwera mu ndege mucha. Chairperson, ndikuona kuti apa tayamba kumvana chifukwa mwina tiphunzirabe kusogolo kuti kamacheza ndi azathu asilikali mwina sizimachitika kawiri kuti oyendetsa ndege asike akaseke chiseko. Ndiye kuti tikhozabe cheya kuti mwina timvesesebe kusogolo kuno koma mmene tikuonera ife zikukhala ngati kuti mwina amenewa sanali oyendetsa ndege. Ziko ningomvesesa bwinobwino anatseka ndege ndi alapken kapena mzimayi
chifukwa ndikamvesesa pachiyambi munena kuti omalizira kukwera anala Lapkin ndimene anakatseka chiseko ndi ndikumvano kumapereko kuliso kunali mzimayi anakatseka chiseko tango panga ni clarify bwino anatseka omalizira kulowa ndani anatseka chiseko ndani mzimayi ankapanga bwanji ankapanga chani muna mutango fotokoza bwino kuti timvetsese bwino. Mr. Chair, Mr. Lapkin analomaliza kukwera ndege ngati ma passengers, then woyendesa ndege anali ndi ntchito imene amagwira pa ground ipa amene anatseka ndegeyo anali ndi ntchito imene amagwira pa ground ipa ndege ija chifukwa choti mwina sitingakambe zambiri za ndege kuti makhala bwanji koma timaona kumakhala kuli zimabloko kutsogolo kwa ndegeko iyeyo ntchito yake anachotsa zimablokos kuzika muhodi mwa ndege atachoka pamenepo panati mastay apapa tokwerera pa ndegepa anachotsa timene titi nkuika muhodi mwa ndegemo kenako iyeyo ofukuza anali atakwera kale atachotsa kaujenika anatenga chitseko cha ndege ichi ndikutani ndikutseka so amene anatseka chitseko ndoyendetsa ndege wa amene wa ogwira ntchito ife timati ogwira ntchito mu ndege wa Malawi Defense Force. Mr. Lapkin anamaliza kukwera ngati mapassengers amene amakwera avipi pena amakwera mu ndege owatsatira anali guard commander. And then Mr. Lapkin anabwera pambuyo pawo. The rest of the passengers anali kale already on board pamene avipi amakwera. Ndakumvesa sana fuka malipoti ena amakamba boza unidentified so sindikudziwa kuti unidentified so nzimayi anali pa passenger manifest anali pa list ya makru fuka pa list ya makru sipa machulida bwino kuti then makuti mangofuna dimvesese za passenger winawo amene anagwira ntchito mukuti ndikukwera mu ndege muti pasi chithunzi cha bwino kuti anali pa passenger list kapena zinaenda bwanji. No, ndafosafoso ndiyankha kai. Amene wawa sanali pa passengers list koma inali ngati mutapita ku ndege kweneko ndege ya private ngati itati apanga pamakhala chifomu chimene amafira amachilemba chimakhala general deck so iwo amalemba list of the crew members then list of the passengers so our anali pa list of the crew members of which ifeyo ngati ogwira ntchito ku Foreign Affairs VIP tinalibeko ufulu wadziwa kuti lizo kuti amene akuyendesa ndege ndi nani izizi amagwirizana ndeni ake akundege ku amene ku salvation kwa amene akupanga za ndege koma amachipereka ichichi atakhala kuti wajawo when we are departing so kwa ifeyo tikutenga awa sanali pa list ya passengers amene anakwera na vice president koma anali list ya cabinet crew members. Matatokoza tifofoza bwino list yose ya crew kuli nali bwanji matatokoza po yanka fosolemene mafuna kupanga follow up fosolina for the fosolina fusa ndineyo ndinakufuna mululu manena kuti amayi anachoka mndege if you confirm kuti zimayi anachoka mndege and munakamba kuti anava inform ya ku airwing inali inform yoni antundu wanji inform ya airwing because asilikali timadzava inform osiyana. Can you describe ngati mungu akumbukire inform ya navala ya muti ya airwing? Thank you, Mr. Chair. Anavala uniform ya blue, that's the shirt, and the skirt ya blue. Di ballet wake mutu mwakemu. Chimene chinatidziwitsa kuti ifeyo tidziwa kuti uyuyu anali msitikali ogwira ntchito mutimo ogwira ntchito mundegemo. Mwanza Central. Thank you very much, Chair. Mangofuna ndidziwe kuti ku VIP malandira alendo
komanso mumaperekeza alendo mumasunga ma records a anthu amene adutsa mwachitsanzo ngati ine ndadutsa lero mumakhala ndi ma documents amene mumasunga kuti padutsa wakuti mumakhala nazo zimenezo ziko. Mr. Chair, ndithokoze kwambiri chifukwa cha funso lanu bwana Njawala. List ya passengers imakhalapo and mmene nanenera muja tinanena kuti pamakhala form imene mumafira mutamati mukudzera ku VIP lounge. So ndikuchokera pa form yomweyi imene ifeyo tili ndi desk diary imene timalembamo ma passengers onse odzera ku VIP lounge per that day. So mukwambiri. Mokuti mumatha kusunga information imeneyi kwa nthawi yaitali bwanji kuti mwina titakhala kuti taifuna kuti tikufuna information ya pa 10 June kapena pa 11 June kaya pa 12 June 2024 mumakhala kuti munaisunga pena itaupezeka. Thank you, Mr. Chair. Ndimene ulendo uwo unapangikira kuti Mr. Lapkin anazatimbira phone usiku. For even number of the passengers amene amakwera mu ndege ifeyo sitinaidziwe. Sorry Chair, ndikuona ngati funso ndikupita konko. Omwalidziwa bwinobwino funso ndafunsa. Okay, thanks. Sinalidziwe, I mean, number of people amene anakwera, even number of a list of the names yanthu amene amakwera amene anadziwa anala Lapkin ndi Mr. maybe the Air Force crew members. Mudabwera kuti mudzafunse zanthu amene anaenda pa 10 mwina amene onse akweza kupezeka and including even the names ya awawa amene anakwera mu ndege ndi Vice President. Koma kawiri itakhala ngati intwale ja a Vice President ndi anthu ena mwina akhoza kupezeka mwina ndi a Vice President koma the other members of entourage yawo silembedwa chifukwa chokuti timapanga observe kwambiri za amene akwera akuluwo. Yes. Chabwino. Funso langa linali osati za awana akwera mu ndege iyi koma matanthauza kuti ma passengers amene amadutsa ku VIP tsiku lina lililonse. Yeah, osati kumbali ya awawa komano tsiku lina lililonse kuti kodi komiti itakhala kuti mwina yakupemphani kuti tipatsani list ya anthu amene anadutsa mwezi wa June 2024 ku VIP mutha kukhala nayo kutuluka ndi kulowa chimene mafunsa ndi chimene chocho. Diary tilinayo and I'm sure kuti amene amakhala kuti apanga book through foreign affairs, even ku foreign affairs iku list yo imapezeka anthu amene ali nawo book la mabookings a VIP. Lilonge Mude. Thank you so much, Honorable Chairperson. Funso langa losavuta iyayi achinzimu ndikufuna mungonditsimikizira chifukwa chonena kuti ndikufuna ndikuyamikeni kuti mwatipatsa tikhoza kuti information ya nyowani imene sitinayimveko mbuyo monsemu imene tinayambira kulankhula ndi anthu kunena kuti ma 11 koloko convoy ya Vice President idabwerera kuti ukatenga a Vice President kuchokera ku Mzuzu kuti alephera kutera. Ndiye mwalemba dzina la Miss Gloria Ntukule. Ndiye ndikufuna kuti mungonditsimikizira kuti kodi ndi Gloria Kantukule emweyi wa ku office ya Vice President because paliso list na imene yulemba Gloria Kantukule imene anatipatsa
PS aku office ya vice president ndenu malemba kuti Gloria Ntukule ndenu ufuna ndingodziwa kuti ndiye mweyo kapena ndi wina chifukwa chonena kuti tikuyenera mwina nthawi inake tidzalankhule naye zikomo kwambiri che Mr. Chair, thank you, honorable member. Gloria ndiye mweyu Gloria Kantukule. Mwina kunali chabe kungokhala kuti pamene timalemba pa ifeyo pokhala kuti timalemba zoti tizapereke komabe we can make a collection ndiye mweyu Gloria Kantukule. Tathokoza kwambiri chifukwa cha kufotokoza kwanu ndondomeko ine iliyonse zimene munaona ndi china chilichonse. Sindikudziwa kuti pa tsiku limene lili kudali katundu amene adakayikidwa mu ndege dongosolo lake limakhala bwanji kuti katundu akakhalapo khala ndi zikwama amayika ndani mu ndege? Zikomo kwambiri Chair. Pa tsiku limeneli panalibe katundu amene anabwera in advance. Ngati panali katundu amene tinamuona kuti anakwera mu ndege ndi amene anabwera ndi amene amayenda nawo limodzi pa convoy a vice president. Andi katunduyo anakwezedwa ndi eni yake aku vice president mothandizana ndi amene amagwira ntchito mu ndegeyi aku Malawi Defence Force. Kumalizira pali chilichonse cha chilendo chimene mudachiona tsiku limeneli kapena chochitisa kaso kapena chodabwitsa? Mr. Chair, titati tinene kuti panali china chake chochititsa kaso panalibe. Chachilendo kumva kuti ndege ikubwerera kuchoka ku Mzuzu yakanika kutera chifukwa cha mwina bad weather sachilendo. Takhala kupanga save ndege za commercial airport paja imatheka ndege kuti kupita ku Blantyre ukapeza kuti ikubwerera kuti alephera kupanga land ku Chileka kuna kuti ndege ikubwerera. Titamva kuti ndege iyi ikubwerera pa nthawi imeneyi kwa ifeyo titangoona ngati kuti ndimene zimakhala kuti ndege itakha kuti apanga kuti alephera kupanga land imatha kubwerera. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri tikufuna timalizise mafunso ndikuona be manja mwina tingopereka mpata omalizira kuti tifuse mafunso koma tisatalikise nkhani Zomba Thondwe kenako Dedza Mayani ndi timalizira ndi nkhani penofe. Zikomo kwambiri Chair. Nimafuna bwana Grips mwindi zina lawo imba zina labwino kwambiri. Grips Chinzimu. Mungu ndisimikizira munanena kale koma nafuna Mungu tsimikiza kuti katundu amene amakakwera mu ndegeyo panalibe katundu amene anabwera in advance. Katundu yense anabwera nthawi imene anabwera vice president. Komanso anapita straight ku ndege. Ndimafuna mwina chifukwa cha nature yawo VVIP Mungu ayisimikizira nyumba kuti katundu ameneyo sanaduse pa scanning machine. Si choncho? Chair, katundu ameneyu analowa mu Aplon kudzera magalimoto awo akwa vice president. Zikomo kwambiri. Chair, zikomo kwambiri pondipatsa mwayi wina kuti ndifunse funso. Ndimati ndidziwe ndinachita chidwi pamene munadzanena za wamkulu amene amasunga makiyi aku VVIP kapena VIP. Munati paja ndi wa department yanji?
Mr. Chair, Mr. Alex Simenti, another officer in charge of police, Pakamuzi International, Panthawi imeneyi. Okay, ndiye ndimafuna ndidziwe kuti kodi mwini wake wa maofesi a VVIP kapena kuti udindo kapena eni yake a department manager oti amasunga ma records ndi zina ndi apolisiwa kapena Minister of Foreign Affairs. Ndimafuna ndidziwe. Zomwe kwambiri Chair. Makii awa tikunena pano ndi makii a zipata zolowera mu airside. Ndi ulamuliro wotsakula mu zipata za airside sungakhale ndi ifeyo a Foreign Affairs. Umakhala ndi azathu amene amayang'ana za security pa airport. Mondi makii awawa akuzokhala kuti ali ndi ifeyo ku VIP lounge. Koma amene amagwiritsa ntchito si ifeyo kuti titsakule mageti. Amatsakula ndi apolisi amene ali eni yake oyang'ana za chitetezo pa airport. Chair, komaliza mangofuna ndidziwe kuti titati tikufuna amene akusunga record ya olowa ndi kutuluka ku VIP lounge. Tifuse a polisi kapena tifuse a Foreign Affairs. Zikomo kwambiri Chair. Mr. Chair, mutafuna kudziwa olowa ndi kutuluka ku VIP lounge. We are talking of through the VIP lounge mkati mocha. Fusana ku Foreign Affairs. Koma ngati mufuna kuti mudziwe kuti kuti anadzera pa chipata ichi ndani chinatsakulidwa tsiku lakati mutakafunsa ku Foreign Affairs nkuti mwakhala kuti mwasochera. Koma mutakafunsa apolisi akakuwuzani chifukwa amene amakhala ndi makii yotsakula zipata zimenezo. Kwambiri. Tukozamaliza? Alipo sawina ngati? Oh, okay. Tomba, tukutimalizisa. Zikomo kwambiri Chair pondipasaso mpata wina. Pana chinzimu. Ngati a protocol. Ndimafuna ndingoziwa pamene ntchito yanu imathera. Kuti mwina mwalandira alendo mmakathera pati. Kuti mmakafika pa ndege kapena mmalowaso mpaka nankati. Ngati mmalowa mpaka nankati mwina ndikukhulupirira kuti ndi abwana anu malemu Lapukeni. Ndimafuna ndingoziwa kuti makhalidwe ankati muja poti isi ya domestic kapena si ya commercial. Si ya commercial inali ndithu yathu ya boma. Makhalidwe ankati muja inu a protocol zimakukhuzani bwanji kuti abwana wati akhazika apa ampunga wati kasiye kumbuyo zimakhala motani. Zikomo kwambiri Chair. Ngati protocol amene angadziwe za sitting arrangement ya mundege ndi eni yake andege ma operators. The chief of protocol or deputy chief of protocol akhoza kupita wangopanga check nawo amene apangira ngati pali ma changes amene sitting arrangement akuifuna kuti ikhalire pa nthawi imeneyo ya chief of protocol ali nawo ufulu wapempha ndege kuti akonze sitting allocation yoyenerera ngati pa nthawiyo ikufuna kuti ikonzedwe. Zikomo kwambiri. Tithokoze nthawi yanu. Mr. Chinzimu. Mariyanka ntimano uli mmalo mwapanga za protocol ya. Thokozeni kwa basi. Fuka cha protocol yanu yakayankhidwe mafunso anu. Amaso mudasankha kuti mtundu wa Malawi umve zonse mwachocho muchichewa. Ndeto kuthokozeni fuka cha nthawi yanu tamandika. Ngati pali mawu ena omalizira mukuzotera yankhula kapena kuti sazika. Mwina pali china chimene simunayankhule chimene mukanafuna kuti mtsogolo muno ziziyenda bwino. Zikomo kwambiri. Mr. Chair. Mana kuthokoza nkungothokoza the committee mene
mwambo wathu ofunsa mafunso wayendera and ngati pali china choti tifuna kuti tilankhule kuti mwina mtsogolo muno ziziyenda pa nthawi inoyi mwina ndikhoza kuti mwina palibe choti ndingalankhule. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri mukhoza kunyamuka kumapita komanso kwadziwitsa Malawi kuti mandate ilipo muno kupitiriza ma inquiry athu kudziwa kuti akhala akupanga follow zonse ndi tingamemisanso kuti tidzakhale limodzi koma ambuye akhale nanu. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri.